per Nadau, mas qu'era copat un jorn, mas bien avant, si quò se tròba mema beleu dempuei Notre Dame dau Avent, qu'es 'quí lo 8 de decembre, copava un jorn, pas tròp, tròp gròs, mas sufisament, e qu'un fasiá brutlar tot lo ser dins la chaminèia per las tres fèstas, que durava per las tres fèstas solenèlas, Nadau, lo jorn de l'an e lo Rei. Alòrs, tot lo ser, e alòrs, bon, ne'n fasiam brutlar entau, e lo botam, lo campam dins lo canton 'quí per jusc'au lendeman ser, e enquera un petit pauc, e que durava tot pendent quelas tres setmanas, practicament un mes. Una quinzena de jorns avant, tot lo ser, lo curè fasiá sonar la clòcha, qu'era beleu vers lo 15, me rapèle pus, decembre. E alòrs, au prumier son de clòcha, nòstres mainatges anavan a la pòrta e secodián lo barruelh, perque la memè aviá dit: fau vite secodre lo barruelh per i aver dau polet dins l'annada. Per Nadau, faliá ne copar un jarret per aver dau vin, dau prunier per aver dau denier, e un cerièr per aver dau polet. Per lo Rei, faliá prener lo tison de Nadau, qu'era dins la chaminèia, lo menar a còp de pè dins lo vergier per aver dau sòus caput.